Y den otro informe, desde prome di augustus Biblioteca Nacional ta conta cu un exposicion di artista González. Como artista semper el a purba di traha un brug entre arte y cultura. E ta bay asina leu di purba conecta San Nicolas cu Oranjestad y cruza lama pasa pa nos hermana isla Corsou y Boneiro bay te Hulanda. E ta un artista visual y su artenan ta varia di arte di dibuho cu acrylic of potlood te cu instalacionnan di arte contemporario, pero den e sala di exposicion na Biblioteca Nacional ta expone obranan bou di e titulo Organic Situation. Organic Situation ta un concepto cu mi ta traha den constantemente y e principio cu a matrasa como meta ta un metafora caminda mi ta ilustrando sistemanan social den un manera orgánico, comparando e concepto básico di un organismo bibo, un curpa, nos curpa, y complementando e accion ey simbólico cu órgano social. Por ehempel, un stoma sin riñon, sin igra, sin nir, sin pulmon no por traha. Den e mesun manera nos sociedad ta complementa otro y asina nos mester di esun cu ta drecha zapato, esun cu ta un carpinté, esun cu ta un un plumber, esun cu ta un electricien, te ora nos a yega na e nivelnan mas alto di e sistema organico cu nos ta papia di politica y maneho di nos sociedad. E artista ta kompará órganonan humano, manera ta stoma, pulmon, ku e situashon den e sistema sosial di Aruba. Mi ta sinti ku Organic Situation ta un reakshon sosio-polítiko kaminda arte ta drenta den. Pakiko? Ami ta pensa ku e artistanan kontemporáneo no mester keda na kas wardando un bienal òf un aktividat tuma lugá. Mi ta kere ku tur e proseso aktivo di un artista ta wòrdu bisa ku su trabou. Kermen, tambe mi ta aprovechá e oportunidat pa bisa tur e artistanan kontemporáneo na Aruba, Saka su trabou afó, yega na e hendenan i tambe mustra ku e ofisio di arte kontemporáneo e ta mas ku un hòbi, e ta un profeshon konstant. Wel, si e tema aki a hasi bo kurioso, pasa na Biblioteka Nashonal i asina presensiá e eksposishon aki, yama Organic Situation.